Ie, mae 'na 10 track ar yr album newydd. Ie, athyn ni recordio hyn Bryn Derwen yn Bethesda efo David Wrench. Yr un teip o set-up o falle ar album ddwytha eto. Union, yr un cynnyrchydd, rhannydd, yr un lle, yr un band. Mae'r ddwy yn rhannu y gwaith celfyd gyn artist o Uwchmynydd o'r enw Kim Atkinson. Athyn ni draw i studio hi. Felly sbio gwmpas fel son o beth yn licio. A wedyn... A do'n ddim? O, mi oedd na. Mi oedd na bethau, ond oedden ni'n mynd i ddadla ran beth pawb yn licio, felly. Ond nathon ni nôl i dy mam a dad, a mi oedd gynnu nhw lun gyn Kim ar wal. O, hwnna. Hwnna ddyn ni eisiau. Gadael heb glywed ei lleisiau'n drola. Lleiad yn esgyn, lleiad yn disgyn ar dydd yn ei ganlyn.
mae gen i gitar sydd, dwi'n rhaid siŵr yn gitar reit brin, dweud gwir. Mae'n newis band, dim werth lot o bres am byd o mae'n brin. Os mae rhyw gwmni bach America, o'r enw Dipinto. Ni'n darllen i Fagasiri, dwi'n ffaith fel llun bach. Magazine fel, rai fi gael hwnna. Mae'n edrych fel Little Richard ar ffurf gitar. Mae'n just yn glitter. Mae'n hynnydd camp o dwi, mae'n briliant. A mae'n swnio arno, dwi'n neis, dwi'n meddwl. Dipinto Belvedere Deluxe, di. Dwi di enw i'n Gloria. Dwi wrth y modd fanna, swn i'n torri nghalon sa rhywun arall yn cael. Dwi wedi gweld Kurt Weill yn chwarae. Mae rhywun arall. Dick Dale, dwi'n meddwl yn eisiau weithio, ynddi? Dwi'n meddwl bod eich di porsio'r website Dipinto dim byd arall. Cysgadydd ymhlentyn tlws Cysgadydd ymhlentyn tlws Cei gysgu tan y bore Cei gysgu tan y bore Glywyd i'r gwyntau hwyr gan drist Glywyd i'r gwyntau hwyr gan drist Glywyd i'r gwyntau hwyr gan drist Mae'r gist yn llawn gofidia Mae'r gist yn llawn gofidia Fyddaidd clangau am drwm feid yr oed Fyddaidd clangau am drwm feid yr oed Fyddaidd clangau am drwm feid yr oed Mae llwybrau'r coed dan warchau Mae llwybrau'r coed dan warchau Pan y ddawd y dad yn ôl o Ffrainc Pan y ddawd y dad yn ôl o Ffrainc Pan y ddawd y dad yn ôl o Ffrainc Rhofeir gain car y tanna Rhofeir gain car y tannau Cysgadydd ymhlentyn tlws Cysgadydd ymhlentyn tlws Cysgadydd ymhlentyn tlws Cei gysgu tan y bore Cei gysgu tan y bore Mae gan Werin deio bach, dwi'n meddwl, o'r dal Llangollen y Bela pan yma. Llangollen, dwi'n meddwl, ie. Dyn, gan bod ti'n gan o safbwynt mam yn canu, mae Branwen di cymryd prif lais ar hwnna, sydd yn rhaid rhyw newid bach, dwi'n meddwl, dydy. Yndi. Dim mae'r gweddill yn gynneuon greiddiol gath dipyn i sgwennu tu ar un amser ar ei album ddwytha dy fyd Do, mae tua'r un cyfnod. Na rei yn hun, does? Oes, mae can y Captain Llonga, felly ni, mae honno... Mae'n rhywbeth reit braf gallu mynd yn ôl at gyneuon hefyd yn lle. Bo' chdi'n mynd mewn i studio mewn, da ni'n gorfod ffeindio cyneuon newydd i gyd, da ni'n gorfod cyfnod o sgwennu neu bynnag. Mae yna cyneuon yna, just ella bod nhw'n cweist i gweithio, wedyn maen nhw'n cael ei ailwampio ac i rhoi ar bethau. Chwarae man y capela neithiwr. Ni'n gael noson reit dda, dwi'n meddwl. Do, nes i fyn hynny. Oedd o'n leafnadwy o braf i chwarae. Stafell drwodd yna fe'n swnio neis. A dda ni wedi llwyddo cadw bob dim yn eitha distaw o'r llwyfan wedyn oedd hi'n ofnadwy o braf. A gynulleidfa'n hyfryd yn gwrando'n astyd chwarae'n teg ydyn nhw. Ie, mae hynny'n gwneud byd o wahaniaeth, dwi'n meddwl, pan ti'n cael cynulleidfa ddistaw, achos gwybod yn ei licio neu set chydig bach distawach, neitha aml, ydy o mond yn gweithio os di pobl yn gwrando. Ac ti'n mwynhau o fwyd y hun hefyd. A mae'n haws chwarae, achos ti'n clywed yn iawn. Ac oedd ydy'n ofnadwy o braf, dwi'n meddwl, sydd y sŵn yn y stafell a bod dim yn neis iawn. Dwi'n meddwl, stafell o hen gapel, mae pobl jyst mynd i fel nistaw mewn.
hen stafellad capel, dwi'n meddwl. Ydy, lla. Naturiol, jyst eistedd lawr. Dwi'n licio siarad. Da, So oes gen i gigs fel adro'r amser dig wir na chwarae mewn hand-ups. Na fi newydd. Wedi gwario'n rhes bob diman, mi es I lawr i'r porthladd gosaf, bilio'r llongardd yn gadael am y gorau tua'r gorwel. Gorffwys wrth y gartra, y fory mhell ar draws y tona, oddi wrth y cryd a'r cartra clir, i'r ddinas wen sydd ymhen draw'r byd. Dyna ddyn oedd wrth y dociau yn deud I fod o'n gapten llongau, efo ceiniog brin I'm tywys I na, dros y don i'r bywyd nesaf. Tharian gron yn lanciau ifanc ar ddahyd, miawn drwy y parth sydd ymhen draw'r byd. A dyna'r hogiau I gyd yn gadael dros y don mewn llongar hyfel. A gwyn dy fyd di hi gapten llongar, cael dy hel i'r ffeiriau ar tai tafarna, I wario'r geiniog, I wario'r ddimad, a gwario plant na ddons byth adra, sy'n ffarwel ferched, ffarwel feibion, ffarwel i'r bryniau a'r ceia gwrddion, a dyw meddea I mi meia, ond oedd na'r digon I'm dal I adra. Cofiwch lanciau peid I chitha, mynd law llaw ar capten llongau. Album newydd draws ys mynydd allan wan, a mae gennym ni gigs
os ydych chi'n mynd ar www.crb.net, mae'r gigs ni gyd i fyny fanna. Mae'n y ffordd i glir. Mae'n y fach fe. Cyrhyb. Ie. Mae'n un anodd i rhaid i. A mae yna daith, dwi'n meddwl, mis Hydref, efo... Mae lot yn ymwneud theatra Cymru, felly efo ni a Georgia Ruth a Gentle Good. Dwi'n meddwl, na hwnnw'n mynd dros Cymru, dydy, mae o'n... Felly mae'n dechrau da. Aberdâr, Coed-Duon, dwi'n meddwl, na Ystod Cynloes, Pontypridd, fyny Theatr Felin Bach, Cynarfon, dros Llanachrigog a Pwllheli. Wedyn, rhwng hynny, mae yna... Sheffield, Llundain, Leeds, Manceinion, a wedyn Union Chapel yn Llundain a gwbl yr eraill yn Llundain ar y penwythnos ola, dwi'n meddwl. Wedyn, mae hynna'n rhedeg drwy Hydref a dechrau Tachwedd. Deimlid i'r byd yn llynyddu, lle mae'n cyrff ni ynghlwm hefo'r tir. A mae'r dail sydd dan droed i bod yno erioed, mi yn ers tro byd bo' nhw'n wir. A mae 'na fleiddiaid draw dros y mynydd, mi glywais fod 'na dir sydd ar dan tu ôl i'r drws. Fod 'na lwybrau sy'n mynd tua'r trefi mawr gwyn, hefo'i llongau ei tyra tlws. Mi a i fan wylydd, lle na llyd yn ileni. Molion y cryd yn farw yn fyd, ond mae'r byd mae'n eiddo i mi. Ac i mi yn unig daw, pob cyffyrddiad fel gola gwyn. Mi a i fan wylydd, dadal di fel hyn. Mi a i dros y mynydd, chos mae'n ysfan o fo hyd. A mae gwaed angen gwaed, a chorff angen corff, a mae'r galon yn galw am gyd. Mi a i fan wylydd, lle na llyd yn ileni. Molion y cryd yn farw yn fyd, ond mae'r byd mae'n eiddo i mi. Ac i mi yn unig gydaw, pob cyffyrddiad fel gola gwyn. Mi a i fan wylydd, dadal di fel hyn. Chos nei dim clywed cyrn hen angylion yn canu solfa uwch dy gryf. Mi gei fwg neu brydd, neu hyar neu bren, ond fydd na neb o dy flaen ar yr orsedd fawr wen. Chos da ni'n gwybod yn iawn bod na'n byd tu ôl i'r llen. Yr unig ychybiad sydd ar gael ar y byd ydy'r un sydd yn cysgu rhwng coesa'r morynion, a sydd yn dan ar dy groen di drwy'r nos. A mai dyna oedd bryd dy gyndeidiau i gyd o'r un gell, hyd at Iesu Grist. Mi a i fan wylydd, lle na llyd yn ileni. Molion y cryd yn farw yn fyd, ond mae'r byd mae'n eiddo i mi. Ac i mi yn unig gydaw, pob cyffyrddiad fel gola gwyn. Mi a i
Penwylydd dy adael di fel hyn.